Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May nikhat 2025 tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Myanmar ram hrilawknak ah Zomi National Party teltum. April thlakhat sungah ralhrang in mipi 96 an that. Ralhrang in Gyrocopter vanzam an hmang. PDF in ralhrang 30 an that nga. North Korea ram pawl an phuang aw ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Myanmar ram hrilawknak ah Zomi National Party teltum. Party tinkim democracy general hrilawknak ah zuam ve dingin ramkhel party hmatpung ṭinnak dan le tun pukmah pathum vekin ramkhel party dinsuah duh ve tu Zomi National Party cu dan le dun thawn kai aw in ramkhel party dinsuak dingah ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission hnenah April ni 30 sun i dilngennak an tuah thu ralhrang council thuthang cun an phuang. Union Election Commission pawl i an sim dan ber a si le tu vekin Myanmar rampi hrilawknak sungah tel ve dingin dilngennak a tuahtu Zomi National Party pawl in a tak ram in party an dinsuaknak dingah kan i Union Election Commission pawl in nasa zetin kan hliakhlai i an tling pe maw tling lo ding, rampi hrilawknak sungah an tel pe maw timi cu rel fiang a theih hrih lo. Neta deuh ah thuhla fiangfai kan phuang leh sal ding a si. April ni 30 sun tiangah ramkhel party hmapung ṭinnak dan le dun pukma pathum vek i dilngennak a tuahtu hi party 24 an kim zo. Ramkhel party hmapung ṭinnak dan le dun pukma 25 vekin pehzom in ramkhel party an dinsuah theinak dingah hmapung ṭin dilngennak a tuahtu party 50 thawng van komh tikah party 74 pawl in Myanmar rampi hrilawknak sungah tel ve dingin dilngennak an tuah. 2025 kum party tinkim democracy general election i zuam ve dingah Chin ramkulh aiawh in New Chin State Congress, Zomi National Party le Komi National Party pathum pawl in dilngennak an tuah a si tiah ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission lam cun an phuang. April thlakhat sungah ralhrang in mipi 96 an that. Myanmar ram sung hmun tinkim April thlakhat sung lawngah thuneihnak latu ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nih le tualsung mipi minung 96 an thi tiah ramkhel thu ruang i thawngtlatu pawl hnen i bawmhnak petu pawl kom AAPP cun an phuang. AAPP pawl i an report mi sungah cun a liamcia April ni khat ihsin April ni 30 sun tiangah Myanmar ram hmun tinkim ah ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nih le tualsung nunau minung 48, mipa minung 48, an zate minung 96 an thi. Hi kan tarlangmi pawl hi an hmin thawn felfai zeiti cinfelnak kan tuahmi pawl an si. Ralhrang Council kutsung i nunnak liamtu sungah kum 18 hnuai lam nauhak minung 21 an tel vekin minung 72 pawl hi ralhrang council pawl in ti hrim zetin raldonak vanzam thawn bom an tlaknak ruang i nunnak liamtu pawl an si. Thuneihnak latu ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruang i nunnak liamtu sungah Sakai ramṭhen sungah tualsung mipi minung 37 in nunnak liamtu a tam bik an si i Mandalay ramṭhen sungah tualsung mipi minung 12 in nunnak liamtu a tam bik a pahnihnak an si. A liamcia April ni 24 zanlam khal ah Sakai ramṭhen, Butalin peng, Cu Kung khua cu ralhrang council pawl i North West Regional Command ihsin a hong kaitu ralhrang council pawl i paramotor le raldohnak vanzam thawn bom an thlaknak ruangah mawhnak nih le tualsung mipi minung pahnih an rak thi. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak an lak. Nikhat February 2021 kum ihsin April ni 30 sun tiang dothlengnak caan sungah ralhrang council le an kut hnuai ralthuam kai pawl ruangah democracy ngah theinak ding hrang i cangvainak tuahtu telin mawhnak nei lo tualsung mipi minung 689 an thi tiah ramkhel thu ruang i thawngtlatu pawl hnen i bawmhnak petu pawl kom AAPP cun an report mi sungah an tarlang. Ralhrang in Gyrocopter vanzam an hmang. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl cu hmun tinkim rori ral an sun ruangah ti ngainak thei nawn lo le mangbang vansang in tangka tampi cem in raldonak vanzam an hmang. Tlunlam vanboruak i sim bomb thlaknak i an hmanmi sungah a hlan i an rak hman dahmi ralhrang kawngsil pawl i parachute pakhat a simi paramotor aiawhtu dingah thlisia lak i zam hluahhlo theimi le aa ṭhasawmmi gyrocopter an hmang thok zo tiah zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Ralhrang kawngsil sung i vanboruak hliakhlaitu Wui Him pawl kom pawl cun a liamcia March ni 19 sun ah Naypyidaw khuapi tlunlam vanboruak ah gyrocopter pakhat cu an rak hniksak hnu ah April ni 24 sun ah cun Makui ramṭhen sungah gyrocopter pahnih an thlah thok. Gyrocopter ah hin a tlunlam ah pangka tum le a dunglam ah pangka pakhat tiin a um. Pangka fate deuh tu hi engine thawn an pehpar awkter. Cumi cu hmailam ah ding zat i thapetu thrust pakhat a si. Cuvekin pangka a tummi cu engine ṭul loin thli lak i fehmi a si i tlunlam boruak par ah zam thei dingin le thli lak i zam thei dingin thapetu a si. Engine neimi a si ruangah petrol khal a um tiah ralhrang kawngsil sung i vanboruak hliakhlaitu Wui Him pawl komlam cun an sim. Hi thu ah CDM ralbawi Zing Yaw cun engine telmi a si ruangah petrol pawl hman a ṭul nain thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl i raldohnak vanzam pawl thawn van tahṭhim ahcun petrol man an cemliammi a mal deuh ding. Nita ahcun ralhrang kawngsil pawl hin paramotor nakin hi gyrocopter an hmang sawn thlang ding zumh a um. Gyrocopter ah hin cem meithal phur in ral an do thei. Caan reipi sung tlunlam vam boruak ah a zam thei. Asinain tlaksamnak a nei ve. Cucu a body zaang zet i an tuahmi a si ruangah ralthuam fate i kahthlak thei hluahhlomi a si. Ralhrang kawngsil pawl in ziangvek ralthuam ṭha an neih hmanh ah zianghman ṭih ding pakhat hmanh a um lo. Dothlennak sualtu pawl cun hi raldohnak vanzam te nau hmanh sim lo raldohnak jet fighter tiang an kap thla thei. Dothlennak sualtu pawl hrang khal ah zianghman ṭih phan ding a um lo. Vanzam kahnak ralthuampi neih lo hmanh ah meithal fate khal i kahthlak theimi a si. Ralhrang kawngsil pawl hin gyrocopter vanzam paziat an nei timi cu theih a si lo nain dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl i kahthlak khawh hmanh an si lo. Curuangah ṭih ding pakhat hmanh a um lo tiah forhfial awknak ka duh ngaingai. Ralhrang kawngsil pawl in an hlan i an rak hmanmi paramotor hi bomb thlak lawng a thiam ruangah Netalam ahcun ralhrang kawngsil pawl in gyrocopter an hmannak a si. Ralhrang kawngsil pawl hin ziangtluk in tangka an nei lo timi a fiang zet. A san cu ralhrang pawl hin petrol man tangka an dai awk nawn lo ruangah raldohnak vanzam ihsin paramotor ah paramotor ihsin gyrocopter ah an tla vivo thlang tiah CDM ralbawi Zing Yaw cun a sim. PDF in ralhrang 30 an that nga. Paku ramṭhen Minhlat peng Paku Yumah sungah ralhrang thazaang mipum 70 tlun hmunram nawrang hmaisialtu pawl cu nasa tukin kan rat do i cumi ah ralhrang minung 30 hnakin mal lo kan thianfai thei i ralhrang hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Ralhrang kan thianfaimi hriakkhap pawl cu kanmah in ṭha tein kan phum tiah Tayawati District PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. PDF i ṭuanvo neitu pakhat cun a liamcia April ni 27 zinglam nai 9 hrawng ah Minhlah peng Tayaw Kung khua phungki tlawng i suaktu ralhrang thazaang mipum 70 tlun hmunram nawrang hmaisialtu pawl cu Ngamu Yik khuasung a ra thlen zong ah Tayawati District Battalion 3802 hnuai i Division 3, Division 2, Division 4, me auh pioh pawl kom, Ukphu, Division 5, Tayawati District, number 3803, Division 6, Eyang Nginawng ralkap pawl in khui hmanh feh thei nawn loin lamzin kan rak phihsak thlu. Kan kharhkhum ngahmi ralhrang kawngsil pawl cu ralthuampi, ralthuam fate pawl thawn nasa tuk in kan rak do. Kap hnih karlak doawknak hi nai 2 sung a rei. Kap hnih karlak i doawknak a suah hnu zinglam nai 10 le minute 50 hrawng ah doawknak a suahnak hmunram pawl cu Mi-35 vanzam thawn bomb in thlak i raldohnak vanzam jet fighter pahnih thawn kan tlun ihsin in hel kual rero. Nasa zetin ralhrang doawknak kan fehpi hnu ah ralhrang kawngsil sungin minung 30 hnakin mal lo kan thianfai thei i kan i dothlengnak sualtu pawl in ralhrang ruak panga kan laksak nga. Hriakhat ralhrang kan thianfaimi pawl cu an rualpi ralhrang dang pawl in an ruak an ra lak ngam lo ruangah kanmah dothlengnak sualtu mipi ralkap ṭangkhawm pawl in ṭha tein kan phumsak a si. Aa tlun i ralhrang dohawknak kan fehpimi sungah ralhrang council pawl hnen ihsin meithal zun 11, 60 mm pakhat, cerek tampi le raldonak hrang i hman poimawhmi tampi kan laksak ngah. Ralhrang ruak kan thianfaimi pawl cu an rim a siat zo ruangah kanmah dothlennak sualtu pawl in ṭha tein kan thianfai. Ralhrang kawngsil pawl hin an rualpi pawl i ruak khal an ral a duh lo. Ziangtluk in an ngaihsak aw lo ti khal a lang fiang zet. Hmunram thenhlimnak kan tuahmi sungah ralhrang kawngsil pawl in tualsung mipi neihmi thilri an ruhsakmi le nunau thilri pawl khal kan hmu. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl cu khuate lam ah feh in tualsung mipi umnak inn an rukang sak tiah kan thei. April ni 30 zanlam tiang i thuhla kan theih dan vek a si ahcun dohawknak sungah ralhrang minung 30 hnakin mal lo kan thianfai ngah tiah Tayawati District PDF sung i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Aa tlun i ralhrang dohawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Tayawati District Battalion 3802 ihsin Division pakhat Dragon Brothers GBK PDF Division pahnih Division pathum Division pali Me Au Piocia pawl komh ukphu Division panga Division paruk Black Dragon GBK PDF Tayawati District Battalion 3803 Battalion 3801 i Division paruk Eyangino Paku District Number 3701 Division panga pawl ṭangkhawm in an domi a si. North Korea ram pawl an phuang aw. Ukraine le Russia ram hnih karlak buainak le dohawknak ah Russia ram lam ah ṭang in raldo kan bawm i kan ralkap minung tampi kha kan thlah ko tiah North Korea ram hruaitu Kim Jong Un nih a sim thu KCNA thuthang cun an phuang. North Korea acozahpi i neihmi KCNA thuthang pawl i an phuan dan vek a si le Ukraine ram la thluh dingah le an ralkap pawl thenfai thluh dingah kan i North Korea rampi pawl cu Russia ram lam ah ṭang in raldo kan bawm. Russia ram hrang i ral kan do vekin kan ralkap minung tampi khal Russia ralkap pawl hnin ah kan kuat. Cui tlun ah Ukraine ralkap pawl in Russia kut sung ihsin an lak theimi Russia ram sung i zalennak a um sal theinak ding Russia ralkap an zalennak ding ram hnih karlak ah dohawknak um nawn loin Russia ram pawl in ralpi an neh theinak dingah Russia ram hnin ah a ṭulmi ralthuam bawmhnak khal kan pe i ralhrang donak sung i hman poimawhmi thil dangdang khal kan pe a si. Tuvekin hmalaknak kan neihmi pawl hi kan i North Korea ram pawl in ziangtluk in Russia ram pawl thawn rualpi ṭha kan si timi langhternak i kan tuahmi pawl an si. A liamcia 2024 kum ah Russia President Putin thawn lungkim tlangnak hminkhenh an tuahmi Maha Byuha rualpi ṭha sinak vekin North Korea rampi hruaitu Kim Jong Un khal in acozah ralkap pawl cu Russia ram ah thlah dingin thutluknak a rak tuah zo tiah ramsung thuneitu pawl khal in an sim. Cui tlun ah North Korea ram pawl in Russia Federation vekin thazaang cak rampi pakhat dinhmun in rualpi ṭha kan simi para lungawinak tampi kan neih vekin bangra nawknak a um theinak dingah Russia ram lam ah ṭang in Ukraine ral kan do vivo ding a si. Kan i North Korea ram pawl hi leitlun ram tinkim i theihmi ram kan si vekin minṭhatnak a rak ngahtu khal kan si tiah North Korea ram hruaitu Kim Jong Un i a sim thu KCNA thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.